Ahsi bang in a ensel jing ui, Susanna khopi nomtah a chun. Chu a neh lhung ngailou, thingna jong hul ngailou. Pa thahatna ngaichan ka u. Limvai kei din muna um dem. Kikhol chin in sopi nang jong lamvai pha nate o. Yahweh vahchoina o nem hi. Ken jong vahchoi tange Yahshua. Kelngoi nu leng nu Nunnempa chu kum khosot ding vachoi tange Yahshua chu o. Ka lei hinkho dalhah kanom. Ving nei a leng thei hileng o. Canaan gam jon dingin leng tange. Chesa ngaiten eina lamto tei diu khopi hoiya. Yahweh vahchoina o nem hi. Ken jong vahchoi tange Yahshua. Kelngoi nou le nunnempa chu kum khosot ding vahchoi tange Yahshua chu o. Gentheina ten eibom jiu uvin. Pa thahatna ngaichan ka um. Lhingvai kei din nuna um den. Kikhol chin in sopi, nang jong lamvai kha nate o. Yahweh vahchoina o nem hi. Ken jong vahchoi tange Yahshua. Kelngoi nou le nunnempa chu kum khosot ding vahchoi tange Yahshua chu o. Hello. Hello. Sa le langa hung sopiu le nao, thuphon khat hin nei kate. Go ajun touna kilem pon hijongle, um theina dan dan uva pan lai tiuvin, i sopi pau ngailutna jal in program hi 11 a kipan ding ti ahi. Ahin 11 a ding nai pon hi chun program ahung kipan hen lang hile, aban ban a hung kichal lha ding akah lah a, koitabang thusei nom um kha hen lang hile, phat hung kipe da hen lang hile, hung lhase thei hina, tu hi phat ong pet ahi ti hi, ti kihesah uvin, hichun koitabang phat mang nom aum ahile, phat man theina phat i hong uve. Kei hung ding masa pen nge. Kei kahung din lona hile, hung dim insung kiloikhom ho kahiuvin. Mo changa kahung kisuhto hi. Tuni Holzang in eidalhah u hi. Hinchat lou, hinchat phah lou ding a eidalhah u hi jeh in. Kho kisa mama jeh in. Bolthei dang kinei poi, ama hi lunglim ngailu, midang nam ngailu ahina bana insung ngailu ahi. Insung kiloikhomna jong lamkai hina, advisor hina, phat sot tah in eipuipiu ahin. Chijeh a chu, keiho Lhungdim Mission kiloikhom in mi amolim jouse jong chu akigal jou poi. Ama hi insunga dinga hetthei tah, insunga dinga suhmil theilou mi khat ahi jeh a hi tunia hi insunga Hello. Nasa wa chun thil khat a jeh a chu, program masanga phatchomcha khat kahin lah u. Insunga panlahna ho kathusim chu, ani kasei ding hile tuni phat jong umpoi. Chu tampi seida ding kati. Hijong chomlam tah a kahin sei nom chu, Lhungdim Mission kiloikhom in, Rojan hi abei hi. Kapumo lheh jing uvin, kho kasa lheh jing uvin, kho kidang kaum pouvin, tunia hi kalung chunga, pon khat ding kati u ahin, lo hung in tin, hiche pon chu kahin leh kathah u, kichai jeng ding ahi, hichu chomlam tah a kahin sei u ahi, tun, lo hung in lang, pon chu hung leh, kakipah e. Tui khang in kino ba, sila hoipi kino. Yahweh lampi nei hil in nei pui le jingin. Kum sang lenggam vaihom ni tim chule. Nei he jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Abba Yahweh kum sang lenggam. Nei kaihoi in nei ching jingin. Abba nang kangai. Na lenggam lut theina dingin. Na lampi a nei pui jingin. Na thupeh ho kajui jouna din nei panpi. Kasemna jouse nei ngaidam in nei panpi. Na hoving noiya len nati natan Abba. Gentheina kiphapoh talou dinga. Nei he jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Abba Yahweh kum sang lenggam. Nei kaihoi in nei ching jingin. Abba nang kangai. Na lenggam lut theina dingin. lampi a neipui jingin. Yahweh, kahoina le kakulpi nangma bou. Lhepna huipi kinong lah a nangma kabel. Nami ngailutna chu neithingsah in abang. Vachat dangin namin theng chungnung pen. Neina jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Ava Yahweh kum sang lenggam. Neikaihui neiching jingin. Ava nang kangai. Nalenggam lut theina dingin. Nalampi a neipui jingin. Nalhang thenga kisuhdatna umtalou ding. Lhatdam chate se chamdel a lengkhom tading. Iti ngah le lungdam Zion a len kanom. Lopui golvah nabol nitin chule. Neina jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Ava Yahweh kum sang lenggam. Neikaihui neiching jingin. Ava nang kangai. Nalenggam lut theina dingin. Nalampi a neipui jingin. Lei chunga hin ol ol a um talou. Twiphung hi kinong bang setna huipi kinong. Yahweh lampi neihil in neipui le jingin. Kum sang lenggam vaihom nitin chule. Neina jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Ava Yahweh kum sang lenggam. Neikaihui neiching jingin. Ava nang kangai. Nalenggam lut theina dingin. Nalampi a neipui jingin. Yahweh kahoina le kakulpi nangma bou. Lhepna huipi kinong lah a nangma kabel. Nami ngailutna chu neithingsah in abang. Vahchoi dangin namin theng chungnung pen. Neina jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Ava Yahweh kum sang lenggam. Neikaihui neiching jingin. Ava nang kangai. Nalenggam lut theina dingin. Nalampi a neipui jingin. Nalhang thenga kisuhdatna um talou ding. Lhatdam chate se chamdel a lengkhom tading. Iti ngah le lungdam Zion a len kanom. Lopui golvah nabol nitin chule. Neina jingin Yahweh hatlou kahi. Lengvai chate kinepna pen. Ava Yahweh kum Neipui, neipui jingin. Vannoi leiset semtupa na thutep hung loi hen. Chun loupi ni le Messiah ka lamto ding. Israel bong e Yahweh. Ka kholjinna gam ahi. Ken vaipumin ka ngah jing e Yahshua. Benlong lai tona bang leng ding. Ka mangsetna nitin meipi bangin ajing. Ka kalnam bolsetna tuipi in hung kinong jing hi. Thachol in nang bou ka kou, Yahshua nei hung pui in. Insung bong e Yahweh. Ka kholjinna gam ahi. Ken vaipumin ka ngah jing e Yahshua. Benlong lai tona bang leng ding. Themmo ka sem nom tan Gentile gam dai dam hi. Hepa Yahweh, nangin nei pui mai tol vang kho a. Semnau bang ka kap e kei, selong ka mong jou poi. Insung bong e Yahweh. Ka kholjinna gam ahi. Ken vaipumin ka ngah jing e Yahshua. Benlong lai tona bang leng na ding. Songman bang 12 a kijem khopi nom chu. Nacha keiho phung 12 a neihol nau mun chu. Itile hung tengpa ken hung ta ka ngah lel ta. Insung bong e Yahweh. Ka kholjinna gam ahi. Ken vaipumin ka ngah jing e Yahshua. Benlong lai tona bang leng ding. Yahweh nang bou ka tahsan e, nanga kahi. Vannoi leiset nisem chunga na thutep hung loi hen. Chun loupi ni le ken Messiah ka lamto ding. Insung bong e Yahweh. Ka kholjinna gam ahi. Ken vaipumin ka ngah jing e Yahshua. Benlong lai tona bang leng ding. Hetthah uvin leiset bou kima. Agingtai Babylon thugil suhlhahna. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o ka Lal Messiah. Nanga kahi Yahweh neipui jingin. Ka umnau gamthip a hin neisalvah jingin. Sitna tuipi hi neikhang kimvel nom e. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o ka Lal Messiah. O Zion khopi hung kihong loiyin. Kachim tauve lei kachennau hi. Genthei chaten vaipomin kasang jing e. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o ka Lal Messiah. Na khopi lhah hoi hin kal nangah le. Na thutep hi lhagao vin neipui jingin. Zalenna gam khopi hoiya len kanom e. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o ka Lal Messiah. Na khopi lhah hoi hin kal kangah le. Na thutep hi lhagao vin neipui jingin. Zalenna gam khopi hoiya len kanom e. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o ka Lal Messiah. Nanga kahi Yahweh neipui jingin. Ka umnau gamthip a hin neisalvah jingin. Sitna tuipi hi neikhang kimvel nom e. Mihing lungkit lalna gam nom. Hung kihongin Salem vangkho. Yahweh gam nom valtah ahsi. Hung vahloiyin o kihong loi. Kathim tauve, nei kachen nau hi. Genthei chate nin vaipo min kasang jing loi. Mi hung kit louna gam nom. Hung kihong in Salem vangkho. Yau gam nom val ta asi. Hung val loi in o ka Lal Messiah. Pa phatpen kum sang chu. Bang jou ponge Jerusalem ngaina. Samang jal mumang in jong mil ponge. Aloupi e, na dan thupeh ho le na kitepna tongkam ho hi auve. Che jing ute, cholngah louvin Zion chate. Imauva kum sang chu ilhun theina. Pu jing ute, dan thupeh ho chengse hi. Bang jou ponge Jerusalem ngaina. Samang jal mumang in jong mil ponge. Aloupi e, na dan thupeh ho le na kitepna tongkam ho hi auve. Amin jal a gentheina ithoh ji diu. Insung khat a jong nang cheng hung leng ding. Yahshua Messiah thusei ho guilhun na ding. Bang jou ponge Jerusalem ngaina. Samang jal mumang in jong pil ponge. Aloupi e, na dan thupeh ho le na kitepna tongkam ho hi auve. David lhambu lhusa hung phong ding kit dinga. Yahshua Messiah hung kit ding ahi. Eden thah tol a nga bang lengkhom dingin. Bang jou ponge Jerusalem ngaina. Samang jal mumang in jong mil ponge. Aloupi e, na dan thupeh ho le na kitepna tongkam ho hi auve. Phat le nikho tui bang alem nitan tini. Pa phatep kum sang chu hung lhun na ding. Zion vangkho taikho vah ding ahitai. Pang jou ponge Jerusalem ngaina. Samang jal mumang in jong mil ponge. Aloupi e, na dan thupeh ho le na kitepna tongkam ho hi Yahweh. Chunchia mu, dak 11 agin toh kiton in a, saptuam in program ibol pat ahi dinga. 11 agin ta program hi itoi kimchiat agin ta. Tunin in mama u brother Horzang Lungdim kum 75 gal dinga hung pai agamla naiya te, tunin amasa in a saptuam mipi sik le tang in a kana pai don in salom kan bol masa hi. Salom. Program simna kan nei ding. Brother Horzang Lungdim kum 75 lungdamsa lhadona program. Athi ni 24 June 2025 Tuesday. Akivoi ni 25 June 2025 Wednesday, tuni nilai ni. Amun Tipaimukh Road, Tipailian. Apha 11 AM. Hanmol a Hanmol. Conductor a Elder Songchinmuan. Phat pat taona Deacon Pumtulthang. Houbung te phat a Local Committee, tua jou chiang in a nuten an jom ding. Pute phat, inneite phat, lhamonna thuseina le lung lhadona Pastor K. Mangpu. Hanmol a avuina program Pastor Gopalun. Anoiya, siatvilna 26 Thursday, dak 11 AM um dinga, lamkai dingin Pastor Kinbung Ngaite ahi ding. Program Making Committee Daoso ya Ipalia Local Committee tia hi a, atan chinei le kon simlon tuan da dinga, program itoi chia sen dinga. Ole tunin in mama, Yeshua Messiah thisan jal a unau itah, Brother Horzang kum 75 leitung a khual jin nung in a, Pathen a hinna te hung nalai in, tuin a luang damsa, luang hom a, program bol thei ding ziakin, vuaju daikai um ma le nisa te, tua bana tunna lem lou pipi, kineng ching lou pipi ma le leng, mipi ten, i umna mun tia, patuam ngai takin a, ina tut hi, kingen a, Lai Siangthou mun khat kon sim ding. Hebrew bung 9 chang 27 na, mi nga dingin khatvei sih sih ahi a, huai nungin vaihomna um ding, ti hi. Mi tengteng a dinga i sih hun khatvei Pathen a sehsa hun tung ahi ziakin, tuni sun mama hi, ti hi, sun thu saptuam sih le tan kon puang ahi. Tuin program a bana i paitou dinga, i hun i vai khempeuh te, Pathen in a vang le, i veng sung i gam sunga buaina dang del thom lou a, program kichuh taka jou ahi theina dingin, Pathen min sunga lamna nei dingin Deacon Pumtulthang kasam a, aman hung dang a le. Ka hou le ka beo hing jing, Yahweh Abba, Pa, nangman hi khovel mihing nasemte chunga khatvei pianga khatvei thi dinga nangma thupeh tangtungin, jani tah hia ka pa u, ka u, ka pu Horzang ahin ate na la ta a, Horzang laiten tua hi ama vuina ding program te jang thei dinga, nasemsa namite nakeng ula, hi sunga pa, ama thei dinga program te ol thei dinga, mi jan puina chunga amasa lungdam kipah thu nakeng tung tahen. Hallelujah, Yahweh Pa, nangman ka program u saptuam ten, ama hatna program kasem teu, tua pan ding kahinauva Pa, nangman dinpi upi a, Thu le la kigente le nangma phatna la kasah teu, nangman thupina loupina te tanga, hi insunga le hi kho le tui le Pa saptuam a dinga, da le kana hilouva Pa, lhagao lama dinga kipana hamona te kanei theina dingun, nangman athah goljol ding nakeng bula kong ngen ahi. Tule Pa, kahun kaphat teu, hi abula para tu atop hantana kavuina ding tanva, huite gote bangma umlouva, boina bangma umlouva program te abula para top tara nangman jopin chin, nangma khut siangthou sunga hun Pa Yahshua Messiah min kong lan khia ahi. Hallelujah. Then announce against sa bangin a kijaksakna program saptuam in akipat chiangin hi hun ngen ten kipe non lou ding ahi, chi hi ni ve kipuang ta a. Hi nop hiam, bol nop hiam neiten, saptuam program hi buai khalou in a, aluang tunga puan khuna hi abang hiam in nom neiten hi, hithei gige ahi, chi leng i kijasak a. Tua bana program hon kijang to ding a, Hanmual lam aman toh kiton in a, Pastor pan a, aluang kha khiangna hon chang jom ngal ding ahi, chi bang leng i kijaksak hi hen la. Tuna i program aban i paito ding a, houbung te phat chi ahi a, local committee ten hon jang masa ding uva, tua jo chiangin a nu ten program hon sunjom ding u. Tuin a local committee te hun kapia hi. Ole. Tuni nikho, mitsin khojin ni, lunghem ni hijing jongle, Pa Yahweh lungsetna te chang uvin, kigal thei le ki-op thei dinga i um jiuvin, phat hoi phat pha eipeh uva, Hatchungnungba Yahweh chu loupina ipe masapen u ahi. Hallelujah. Tuni nikho a sopi deium tah, Brother Holjang ngailu a hung kalsong, sah le lhanga insung mi hihen lang, loi le pai hihen lang hijongle, angailu a hung jouse, houbung mipite thalheng in nabonchauvin, kajanau le kangailutnau shalom kahin bol in ahi. Shalom. Ole, thu tampi jong kisei hintin, ama hi hetsah ma bang uvin, a program a jong anom in, a program a kijihna khel lam peh ahin, ama hi politics langa ana hat jing jongle houbung langa jong hin, adai deh pon, akipe jou mama, nei le gou hihen lang, tah le, tha le jung hijongle, kipe jou mama mi khat ahin, ti chu, houbung langa pat a kahin phondoh hintin, akisei ma banga tutua houbung um jong khu, ama lamkaina a ana kisa a, hichan khu ana kilhung ahin. Ti jong hi, program a um jongle avel a kahin sei hintin. Ole, program kibichil toh, phat hin manda ving kating, houbung sunga, hitabanga mitsin khojin na dan a tu um phat le, houbung te hin jong, bolthei ima kanei pouvin, agalna ti diham in adangka 15,000 hintin, ajole committee in pon kankhu diu hintin, hichu kiho phat hung kichai di hinti. In neite langa ala thei dinga lom khat in hiche, houbung mipite min in hung lahpeh leu chun. In neite lang. Tah le local committee sese jong chu hung in lang, hiche kapeh chai chai le pon ikhu ding u hiche. Pon kankhu chai chai phat u le keiho kin hung kichai ding tai. Local committee um sei sei hung uvo. Local committee ten ahun anjou a, kipa huai tuna nu ten ahun u ala jom ngal leu. Tunia, tunia kasohpi pau kangailut tah u, Holjang gal a hung cheng cheng Joshua Mesa minin nupi ten salam kahung pe uve. Ahi, tunia ka unau pau, ka it tah u le kangailut tah u, hun le phat mang thei a ka um hi kakipah a, jeh ma chun ken keima mimal in chance neocha hung lang katin. Holjang hi Gelmol a um u a pat a, ana kihe, kei u headquarter a cheng kahi uva, in kon khat tah a na um. Chun jeh nung hin a u nu hi a u khat, kei toh min kibang ka um uva, amin loh te hi angaina mama. Thil neocha khat ahi ding le le, eihung hetsah a, eihung sam a. Choi ding, pan ding, hop ding aum le le, chan neilou hin ka um khapoi, anu pa nu hin alung u alen a, eingaina uva, eideisah uva. Jeh hi ka it ngoi ngoi a, Holjang hi ka it hi ti khel hi mihing kam in gen thei ahipoi. Jeh gol chun nupi pol ten le ka it mama uva, ama hi mi thudik, mi ginum, aginna a le mi ginum ahi a. Jeh chun nupi pol ten tuni hin kei u sapchom in ka itnau, ka ngailutnau etsahnan jeh thilpek neocha hung pe ding kahi uva, jeh a in neite ala thei pen khat in eihung laksah le kipah um in. Cheng chu he ka kipah. Ahile kipah huai a, hun jat i siam uva, tomkim in a i jou thei uva, kipah huai a. Tuna bana i pai dinga, pute phat sei ta, tuna pute hun i pe ta di. Amau kiginna bang bang in a. Pute hung kiti le, pite khat na hung dingin na ngaithem mai vo. Ipi hijongle tuni in, kipa ni hijongle, pute aphatna, aphat lo thei dinga keima kadin thei jeh in, katupa, kei sanga hen hijongle, khenkho dola chu, katupa ahitan, katupa Holjang chunga thusei thei dinga kei jong Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kathangvah nahi. Keiho hi seisao da tang katin, adang ho hi kagel le, tuna hi pute a hi Jamthong hi ding ahin. Jamthong chu aheloi um inte, helou um intin, tua hi Israel a um ahin. Ahile ama noiya chun Jamkhomang a um in, aman, Henu, nang hung dingin, ati jeh a chu kei kahung din kit ahin. Ahile langkhat a seida chu kachate ni jong, Tongkhou le Ginminthang jong aum in, hijongle a Jamkhomang le Jamthong din lou ngal ngal le keima anu kahi jeh a chu kahung din ahi jengin, ka Holjang hi ken jong ka it mama in, kangaina mama in, ajeh chu Gelmol kalhun til a pat a hi, ama hi Gelmol a naote ho hi kahet khel lou le, Lhingneilam ahin, Kimboi ahin, Lhunkhothang, Mi thum chan hi gelmol a apengin. Chuchun ama lhanglanga, anjou a sei masa hon sei bangin ama jong hi politics langa ana lunglut thim mi ahi jeh chun Pangul kho nung chu ana juiyin. Chuchun noi langa hin ahung khosa in, ahile anu le anaote ho hi adalhah in. Phat sot thim tah hi aum uvin. Ahile ka unu hi, U Hoilhing hi hung dammo kit phat in, aposuh kit in. Ipi jeh a tuna keiho hi kahung din u ham itile, ama hi U Hoilhing, U Hatkhonem kiti Jamkhogin nu, ama chunga hin ama U Hoilhing hi. Amani hi kei katehpu, atahpen chu ahile Jamthongpu, Pu Ngamkhojam ahin. Pa Ngamkhojam abana, kei dinga kapate ahin, Pa Sonhem ahi kit in. Amaho pasal thum lah a aneopen chu kei tehpu ahin. Chea chu tuna hi, tua amilaipa hi pasal nei talou ahin. Ji chu ana ji neiyin. Chanu khat aneiyin. Ajinu chu, aloinu chu Pangul khote a unu Lamkholhing ahin, ama a kon chun chanu khat Chingjalhing kiti phaiya aumin, ahe jong nam diu, ahelou jong nam diu ahin, ama chu tunin ahung thei tapon. Ama pu chu keiho dinga katehpu lai ahin, kei tehpu hi aneopen ahin. Tunin aman jong sungsona ding atin, ken sum 1000 ahin thot in, chule saipi khup khat nang nin natompi de tin, saipi khup khat jong katompi in. Numei sicha ahi vangin aman jong kin ahin bol e ti chu kaphondoh hin tin. Chule tunia hi Jamthong hi um le Jamthong ding de ahin, Jamthong ngamlou jeh in kei kahung ding tan. Tunin katute tu lhalui pa, achepa jong April lha jong chun ana um ahin, hichea jong chun keihon kin kagabol uvin. Tunia hi apute sakeng khai dingte chu kahiuvin. Hiche lah a akhai ding le ading ding dehset chu Jamthong, Jamkhomang ahi nahinla. Tunin Jamthong hung theipon, keiman sakeng chu kahin khai hin tin, achal khat kahin pon, chuchu pute hina a kahin phondoh hin tin. Chule, nahon chomcha cha si jong, kei chomkhat beh kanop nop in hung houlim ing kati. Ina ngaithei. Ajeh chu, U Holjang hi khosunga Village Authority Secretary in ana pangin, ama hi langa aumin. Ahile, ahin galpoh jui ti ding, kakihoumat thou jiuvin. Tulai banga phone jong hi behpon, ahivangin mi ahin hil jiuvin. Lampu ham, census bol ding ham khat ahi phat le, ami chu hin sol lou, kei chu in hil jiuvin, imama nasutoh nati jiuvin. Ahita chu kei jong hin ajeh jong hilou. Mi naopeng ho ahilou le, chite chu numei hijat, pasal hijat ahi ti chu kabaihat jiuvin. Ahicha chu kaseipeh son jiu. Ahile atop topna chun U Doukholun in, Phailen a U Doukholun in, kei le Letkholun hi, Phailen Letkholun hi, Lhungdim te dictionary ihapdoh hon in. Ahile, U Limkholet toh, U Doukholun toh, U Holjang hi, gol khat kop ma kakikop momo hin numei kahi vangin. Hitichun, kahung kikop toutou uvin ahile, atopna in ipi ahin deisah tam. MDC hi, MLA pa kona minority ho hi hung kitol toutou. Mi khat, Saikot pang sangin, abanin Tuibong langa changin, ahile keiho, kahung chan, kathum, athum lam u jong kahet lou. Ahin thum phat hin, pute phat hijongle themkhat kaje nom le kahin seidoh nom jeh a kahin sei hi, o, na ngaida hih uvin lang. Hiche chun, ala ipi deh deh u, ala doh doh theilou khat hin aum gun kei in. Hiche chun Jampao toh isuto uvin. Hiva ka Jampao toh phai a kache hon le, U Limkholet le U Jangngam Molnom pa hon nache hon lou le theilou ding ahi tin. Ata Jampao insung upa houlim thei jat lah kei penpen te, ahipoi. Henu nangni che hon e ati bou ve atin. Keini jong, kei jong kholou, khophalou a chu kache hon. Le kahung kihou tauvin. Seikholen pa toh. Aman asei chu ipi ham, U Holjang in. Kathi nung jongle kasongdoh a ex MDC chu kijih le kalungdam ding ahi ti chu. Kei jong hiche chu kabil a kakibahchah kheh a. Kache a Seikholen pa jah a kasei hin. Min hiti chan nanungjui ta, tua hiche hi, ahung kitol dan jong kahe e, numei kahi vangin. Ahung che dan jong kahen. Hiva hi kal chu kut nabol a, nidalhah teitei uleh. Ven, ex lima im diu ahi kati. Keiho minority kahiu nahet lou ham. Nangho majority dan dan a nagel diu ham tia kahung eu jah le ama. Achalpang a iti kibeh, nahung Saikot constituency a minority nahi beh ve. Majority nahi ve atin. Kahi pouve, kahi lou kakihe de katin kei jong. Kaponchah kheh le. Ama jong, chuni chun ima seipon. Vaikhonung chomkhat jou hin order lang soh tan ahile. Hiche chun U Holjang jong nom asa ahile. Kapau hin, nathil ngaito hi nahung lolhin le. Ken jong bong khat a kaloppi ding ahi, ana ti khat kamchang khat um kit. Ale kapa hung thi man kit ta. Ahung thi phat chun athi kamsoh hi katiuvin keiho nuchan jong bong khat in kaloppi uvin. MDC chu chomcha hijongle kati. Kum ijat ham khat che nunga kathum doh u ahin. Eipeh u chu bong khat in kalom uvin, nop kasa mama uvin. Katute ho, adeh in tute jong hi kavet le, eingailu dehset hi. Thenlam le Ngamkhomang hi ingailu lhonin, apun jong asumil lhon ahin. Ngamkhomang jong hi apu anat le, luchang nalou cha jongle, apun lamto khobang khun ahung pe jiyin. Tunin Ngamkhomang kamu doh ahin, kamu he, kamu lou ham la kahe ahin. Thenlam chun jou langin kamu in. Hiche tobanga chu U Holjang hi. A birthday 70 ahin mang kit in, pute phat in pe kit in. Ken jong. Hiche chun chi in asa panpan in, anoi langa kaman u ahi, ana kichai nai hin. Kagel le, tuni hin, thi ta jongle, alungdam tante, asei banga chu. Alhan chunga chu ex MDC ki, ka cross chunga ex MDC kijih lou ding kadip adam e ti chu ken jong. Hilai tah chu kisuhbulhit pi le ta jum, jum le ja thei louva, ineo laiya lamto kikal banga chu tol kakhut jeng a. Ka nupi thusei dia kilom lou tahtah kasei doh ahin. Hijongle lolhinna khat chu kanei uvin. Tunin along chunga ama jong lunglhai nante ti chu kaphondoh ahin tin. Ti Holjang hi, eiho insunga ding hilou. Eiho Lhungdim phungpi a dinga mong jong inom tah. Ahiloule, iphunggol uva dinga jong, inampi diuva jong, aphatna jong um inte, asetna jong um nante. Hijongle keiho hin, aphatmona kahe hih uvin. Apute ho jong hi, khenkho nei in ama hin. Tulaiya mi tamtah chu hao jongle, ahung bol thei ham, ahao phat le, atute, apute dinga kithahna ngamlou mi tam a chu. Hiche ho chu ahipon ama hi, isei nom nom kisei, numei chapang in jong. Gelmol jong khu, tun phailen a, cheng hen nang hijongle, gelmol jong hin kasei nom nom kasei u ahin. Pute an Haokip ahung dindoh maset in, kakhouva, Langva, housing scheme khat, deicha khat aumin. Amapa chu, iti hung kigol lele ham, amasa ding chu ahung nukhah nai le. Ahung nukhah khah phat chun, hichepa chun, ache in ba he, in chunga kase dan ahi. Songtuma. Hiche jong chu, hichan geiya chu kiphinna kanei ji u ahin. Tunin ka it mama in Ngailam ahin, Meme ahin, Hollet ahin. Chingjaning, Hoiahat, tunin um tahih jongle, Hemjathang kiti jong hi katehpu, amilai minpu chu hin alaiyin. Hiche chu umlou phat in ka unu hin, ta um talou mama, ka upau Jamsem Semkholun ti khat, min akilah kit in anungsang hi. Tunin kavet le katute ho hi kalung among mama in, inchen langa jong lungmon aum uvin, Jamkhogin jong aum hih in, tuhin Delhi langa amin amang kijen in. Jamkhogin, Hemthang, Hollet, Holjang kiti ho hi kei dinga katute mong mong ahiuvin, kapa uvin asei jin. Chingjalhingpi khu, pasal hile eihon houset ipoh lou diu, aman apoh ding ahi a, ati jin. Hiche chu kache dan khat u, kakigollhah khat u ahin. Katuteu numei, kaniteu thum, katehte thum ahin, tuni chan gei hin, Pathen lungset in, inchen louchen khosah hin, agol phal a la um hih uvin, sei le sah jong, agol phal a la um hih uvin. Tunin, Jamthong hin um hih jongle, Jamthong in in thupeh khat um chu, jing le khun khosa kabol ding bong khat kachoh ding ahi tin. Ahile, kei gel dan a chu, Jangkhomang jah a, jing le kagop ding ti e, hen utin atin. Ahipoi, alung umna chu ahcha khat beh, isuhlih lou u le, hiche chu angaina ahipoi katin, chua chu ken ahchal kan pon jing le khun, Jamthong le, Jangkhomang in, akhosa hon ding ahi ti jong chu mipi lah a kan hetsah ahin tin, tu le cha le heng le kom, ajao thei jousen jong, keiho an neite tip chu thil chom hin ti keihon jong, natoh kanei ding jeh uva chu neihung lhahpeh kit diuva jong kan tipna ahiuve. Tunin U Holjang, nang kei chunga kathi ni le houlim bol ding kati le, na message u tuna hi kilom lou tah a ken kabol ahitan, nabol, nathilbol, natoh ho jong khatcha jong kasuhmil um pon, chule khosunga pangul ho dam laiyin, lai tui ahung lut in, Pu Tian Haokip ahung let le lentol akisun, nang jal in chule community hall kisadoh in, school building ho jong ahung kisadoh tan, hiche ho jouse hi tunin nangho um tahih jongleu chun na memorial u, nangho a dinga mang lou ding tamtah kanei tauve. Nangho jal in Pathen kathangvah in, nang jong napute lunglhaina nabol bangin nasempa angsunga, nasempan jong, lunglhai intin, aum talou napute ho jouse toh nakimu ding ahitan, keiho vang hi khonunga ipi kanto diu kahepoi. Tunin chu insung jong katute insung hi adeh in Lhunkhongam tua Samuel khat sunsun um hi kagel juiyin, kapona mama juiyin. Keiho thi jong uleu napu jong athi tan hijongle, keihon tumel kamu tauvin, nang tumel mu louva, tumel kiti chu numei a chu kimu nai hijongle, pasal ho a chu itu kiti dehset e tin, ama seina kaja ahi hiche jong hi. Eia mi a ti jong hi, ama nakhan jeh a chu. Ahile tumel louva, mu louva, nang le ngai ning nam hon ding hi kapona behseh katin le. Ahampoh ji hin tunin aman dalha jongle, Nenem le Samuel, Tinnu, phatecha hiche insung hi lungmong tah a indep tah nakisahpeh na sung uva hi kitona le kichamna le lungmonna nanei uva, Pathen phattheibohna nachan theina diuvin keima napinu lhasam tah, imacha hi hijongleng nangho jouse phattheibohna hi Pathen koma kathumpeh nahiuve. Kasei khel um le kingaidam utin, Pathen in iseina ho insunga ding le katute ho a jouse ding phattheibohpeh tauhen, kakipah e, chan chu tante. Pute hun akichai toh kiton in a program ban ipai dinga, inneite phat chai ta, tuna inneite akigonna bang uva hun jang dingin amau kasom ahi. Kapat neo hung ding masa diam kati le, kavet le um hih in, kei hung ding masang katin. Kapa chungchang hi iti sei diam, chapang cha kahi jeh chun, abul abal kahepon. Kaneo a pat kei khu het dol in hin sei ing katin. Ka neo lai hin eina ngailut dan chu, ka loi le pai pawl 10 pass lou tampi um in, ka pawl 10 pass jeh, ka graduate di chu dei mama in, lekha them lou pipi chun graduate eisuh in, achunga ka kipana hin tin. Atile ka neo lai thu neokhat na sei leng. Tuibuh ana du in. Tuibuh adu hi, a tuibuh mum jeh chun why, WHY, asei thei pon. Why, why, why atin. Ken jong ama sei tabang chun why, why, why kati le eikiu in. Chuchu eingailut dan hin ama sei sei chu kana sei hin. Ama hi bazar dunga ava jongle, anche louhing achoh jongle, adei jeh a achoh mi hilou. Ami ngailut them dan chu alungset jeh a ana choh. Kanu hin ana pei ji, neh jou lou ana choh ji na. Ti khat hi kapa chungchanga kasei thei hin tin adang, ama hinkho thusim kei sei pot ding ngei pon. Kapa hin a social life a kasei thei le eingailut dan. Ka ucha be hin, kei bang chu lekha them lou kahin. Class 2 a pat a promote kana hin, 9 a pat rank kalah thei pan ahin. 9 a pat class pass ka, second, first hung hi jin. Adang sia chu promote a kana kaltou ahin. Class 4 a pat a hi promote chan. Class 8 chan hi promote kana hin. Achung thu hi, Tua chu na ngaithem in lang ka u ahin, kapa ngailut jeh hin tin. Ka u ten jong thusei nom anei le hin sei in tin. Ken sei di tamtah jong kanei di hi. Ka u ten jong sei in tin, ka u Jampao hon jong sei in tin. Numei lang hon jong sei in tin. Din lou di kati le la, din ngai teitei khat. Tunia kadin lou le, itia kadin dem ti hi kagel in. Tijeh a chu hung ding kahin, mi lah a kadin jongle ka ong kithing ahin. Akithing jing kahi. Tijeh a chu kasei thei chan hi chan chu hitante. Amasapen in thina le manna chung hen lang lunghem kani khu hijongle, kingailuto ding le kikhoto thei ding le ki-uto thei dinga damna eipeu i Pau Pathen amasapen thangvahna kahin pen. Chule tuni nikho a eingailu uva, eigelkhoh uva, tuni nikho a kapa thina hung um ho jouse, social worker lang jong um intin, chutah le MLA minister lang jong um intin, haosa upa tamtah jong ijao diu ahin, chule mipi ama ngailut jeh a, asum apai in senga, agari hin kitodoh a, hung kalsong ho jouse, insung mi jouse thakhel in, ken jong kangailut nau le kajanau salam kahin pen ahi. Tuni nikhon, tua hung dingdoh chu kanaopa ahin, isei ma vang uvin, ka insung u hi kagel lai le, lhaset set iti ding ham, jachat chat iti ding ham khat hi, hitobang condition hi khat hinkho chu kahiuvin. Hichea hin, kagelin kei jong, tuni nikhoa kapa Holjang hi, khangche dungjuiya chun, ama sanga keiho hi upa jo kahi kit uvin. Penlol a ama ipate hijongle, hijeh chun aman jong adam laiyin, ima jouse hi, himona kanei le, kachung thusei thei ding hi, tuletua nailam pen a um in nang nahi ati toh kilhonin, tunin seimo bilbel jongleng kahung din hintin. Chutoh kilhon kei pen khom, kei penna te, kei penna kapate ho jouse jong hi, kei penpi hi kapate li ahiuvin, amaho jong khatcha adam tapouvin. Keiho jong hi, api thi a, anoute alamkai ding bei a um tobang khat a hi hinkho mang kahiuvin. Hichun, tuni nikhon, nibeu le chun mipi ho hi, nihet jing diu ahin. Ipi ham, ahung dingdoh ding hi, tunin kapa len, kapa Holjang um hih jongle, ahung dingdoh ding hi, ginum tahtah ahiloule, ahen khat le ni beh hi, um thei le hin, keiho dinga jong lungmon um ding ahin. Hijeh chun, tuni nikhoa kahung dingdoh u le kalim kamel u hi nivet uva le, khang kakiphasam dan u, ka inchen dan u hi, mi tamtah in, neihet them diu hi kagingchan. Hichun tuni nikhon jong isei ma bang uvin, insung lhasam kahiuvin tun jong ama adam lai chun kapate ho keiho insung lang thu a hi ima jouse avaibol a sei le sah hijongle ama alamkai a ahile, ima jouse chu lolhing ahin. Tuni nikhon ama nungjui thei ding le ama tobang ding hi kakisep thei pouvin chate hi kagel le, insung khankho a hin kapohnat pen khat chu ahin. Hijongle, ipa thina asei ding umlou le alou theilou a chu seithei seimo thil chu mahin din tete ngai a chu kahung din ahin. Chule, tuni nikhon, kapa chungchang a neokhat kasei nom chu, adam sunga hin, kei hi, Chandel langa pat a kum 2005, 2005 kum a chu Lamka hung lhung kahin. Hiche jong hi atheng bana sei le ama thusah a, eikou kou jeh uva chu hilang hi kahung lhun kha ahin. Kahung lhun a pat in kapa chahon kakibah man in, mi tamtah in jong eihet diu ahin. Hitia hi gulcha banga kibah ma kagel le keima tah jeng in jong naote kasopi kasanggam adang ho simlou keima tah jeng in jong kalang kisah lha abangin nasatah in, kalung hem in kalung aneo lheh jeng in. Hichun, hitobang lunghem nikho le hitobang lungdon nikho a hung lhahpi ho jouse chunga hi kipa thu seilou thei ahipon, hichun nangho ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei hin tin, chule, in mun hi touna dinna hi mi in mun dang tobang pon, ahahsa lheh jeng in, touna ding simlou, dinna ding chan gei jong hi ong lou khop a, hitia hi um ahin, hijongle mipi hon kapa nangailutna jal uva, nahung kalsonna chung uva hahsa lheh jongle, ahithei theina a, umthei dan dan a, nei umpi uva, nei gel thempi diu hi main te ti jong hi kahin sei nom hin tin, isei ma bang uvin, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei jin, nang lhamonna chung uva, kipa thu kahin sei talhon in nabonchauvin, Pathen in phattheina boh soh kei tauhen ti chu achomlam pen a kahin sei hinte, kakipah e. Adang um non lou ahile, program bana ipaito non dinga, khamuanna thugenna Pastor K. Mangpu chi ahita a, aman ahun jangto ding ahi a. Hanmol lama man toh kiton in a, luang kha khengna program bang lon jang to le chi hi kijak sa khel a. Tuna ama hun ipe dinga, amana hun adei bang banga khamuanna thu gen dingin a Yeshua Messiah min toh kasam in a hun kape tahi. Laputen la khat tirsen a koi u la tua khaisa dinga, tua jou chena pastor pan a hun jang di. 83. Muikho athim pan tai. In lam jot phat ahi sopin. Na kigot jou ta em? Hun in nang na ngah lou ding. Phat in nang na ngah lou ding. Lungset o nem in nei tin. Nitin in achal jing, chomlou kah a kitol mang ding. Thuphon 21, chang 13 na ven. Kot 12 chunga min 12 um chu. Koi pen min a lut ding nahim? Lut theina dang umlou. Hun in nang na ngah lou ding, phat in nang na ngah lou ding. Lungset o nem in nitin na kou ve. Gentile phat hi hung bei ding ahitai. Nitin in achal jing, chomlou kal a kitol mang ding. Nungah 30 lem chu gel in koi pen nahim? An ne ding nahi mo, kot kiu ding nahi mo? Kikhol in phat ahoi pet hin. Hung vai gei khan nate. Hun in nang na ngah lou ding, phat in nang na ngah lou ding. Lungset o nem in nitin na kou ve. Gentile phat hi hung bei ding ahitai. Nitin in achal jing, chomlou kal a kitol mang ding. Kouna da aging e, athong e lei chunga. Moulang hung kon ahi, moupon kisil lou cheng. Lut thei louva um den ta ding, Zion kulpo lama. Zion kulpo lama. Hun in nang na ngah lou ding, phat in nang na ngah lou ding. Lungset o nem in nitin na kou ve. Gentile phat hi hung bei ding ahitai. Nitin in achal jing, chomlou kal a kitol mang ding. Ole. Thi ni man ni hi jeng le le. Unau ja jou ja in, unaupa Holjang, hun nung pen mu dinga, i hung khom hi kei le thupi kasa mama in. Ken unaupa Holjang kana het dan a hi, keu teni chauh hi kei ding u kati le, mi tampin nana het dan u ahi. Ahi ho hi kei dan le ka mel hetna tom mama un. Mihing hin hinkho ni nei. Khat chu, khovel damsung. Anina pa chu i thi nunga ding, tia, a khovel damsunga hi mel het ana hao mama hi ding unau jat jou jat te nahung un. Hijeh chun, kei ngaidan a chu kei le jia lasa ni le thum te chauh hin, leiya sem, leiya vai kitna hi kamupi diu ve dem tia kana ngaito laiyin, unau jat jou jat te, Pa Yahweh, lei le van sempa, thupek dungjuiya, leiya vai kit ding nia thadok dinga i hung khom u hi. Thagau lama asohpi kei a ding hin kipak um tak ahi. Hijeh chun, ka kipak mama in, amasan, nabon uva chunga kipa thugen nan, 100% Shalom kon pe, Shalom. Unaupa Holjang hi, ken kahetna lam. Hiche ziakin kei le je tobang mihing kanei nauva chu, kei hi Gangte commune a kana um in. Ama hi Thadou pau, ana thohna jal a Thadou community a ana um in. Himahleh le, je tua kavak gen, lei le van sempa min le khovel hukdampa min, kahetnau akibatna jal a le, hapta khat a khatvei, nikhat sukthiangtho teitei ding ahi. Hijeh chun lei le van sempa Yahweh in ana sem, asukthiangtho, aman le a-observe. Hijeh ni chu Sabbath ni, tulai pau in kigin ni ahi. Ti kana hetnauva, jeh ho toutou jeh a chu, unaupa Holjang hi toh ana kihe kei uve. Hiche hapta khat ni sagi sunga hin nikhat kakichol dam sek un. Hijeh ni chu Sabbath tin kana vo uve. Hijeh keu teni vo ahipoi, lei le van sempa Yahweh in Genesis a pat a ana gensa. Hijeh chu tulai a khangthah hung um jel te, khovel topchan a Yahweh mite, achapa Joshua Messiah thua vangam kai goten, ana nit jing jeng u, hapta khat sunga nikhat ana nit jing jeng u, hijeh chu Sabbath ni ahin. Hijeh chu, Hebrai a i et a ahile, Pathen mite ding chun, ahilouleh Yahweh mite ding chun, hijeh Sabbath nia cholhna chu ana um nalai lai. Ati ziakin kana kichol un ziak a chu, insak inthang ka u ka nao teu tule kihe bek sek lou in. Tulai Lamka pau a chu kigin ni. Kei un chu Sabbath ni kati un, nia chu na kichol sek kahi uve. Ziak a chu unaupa Holjang hi toh thuk tak mai in kum tamtak kana kihe u ahi. Dana apute lam Gelmol haosa nun ahin gen gol khan kum 70 atin khan. Tunia hi, a program kha ta le mai kum 75 ahitai. Kum 70 atin khan akipah mama in, lei le van sempa Yahweh in kum 70 teng eipui galkai ta chu Bible a le kum 70, kum 80 ti a um hi ven. Kakipah mama in ankong kabol ding ahi. Nangin le eihung umpi in, ati a, tichun birthday lom jong le hilouvin, kum 70 atinna chu kipah mama in, ankong luina bol a, hitah a chun le kava che a, thugenna le kava nei. Hiche ziakin unaupa Holjang hi toh kana kihetnau hi ana sot mama ta a. Hichun ama chanchin hi tuni hin, igen topna ding le hin tin, chule tunia hung te hin, atam jo hi hin, 90% ting ka het ahile, kei toh kakihetna side u hi helou ding nahiuvin. Nangho toh nakihetna side u chu haosapi khan ahin gen tan. Jeh lam panga kha ana kihe hi ding nahiuvin. Tunia hi, kei u kakihetna side u a, ama dinmun neokhat hung gen ding ti ka ut a. Jeh masang chun, Yahweh lekhabu, Yahweh kamsuk vak sim iti ve. Than lam a kiman man u le hung gen leu chun, kei a hi chu ahun tem um lou. Than a kiman tai ti le atop hi ing. Akiman masang se chu kong din di mai. Chu nei tiu le la khok lou. Ajeh chu tua hi umdan tak ve kei a le than lam kiman ngak hi chet chu tun kei. Lengte nina vak sim iti ve. Lengte nina bung 22 chang 20 a hitin agen a. Hutichun ngaite, napi le pute koma hung pui ing kating. Thana lungmong takin puiyin umin la. Jeh muna thil phalou tak, ahilouleh jeh gama thil phalou tak kahung tunsak ding chu namit in hung musak lou ding kahi, ati e. Jeh leng Josia kianga pa chun ana gen e. Anina, Isai bung 57 na i vak sim iti ve. Hitin Isai bung 57 a Yahweh in ana gen a. Midiktat chu athi a, koman angaito pouva. Yahweh ngaisakte chule athi uva, setna laka pata langmang ahiu ahi ti koman angaito pou ahi. Ama chu monna alut ta a, ajalkhun a chun acholdam tau ahi. Midikte chu lamdik a achihsek uve, ati e. Hiche jeh in tu jingkah a unaupa Holjang hi bang tobang mi ahim ti ken kavak hetchetna mama chu tua Lengte nina le Isaiah i vak simnau kha ahi e. Ama hi thamong taka khovel lungkhamna le mangbatna te, thil phalou hung tung ding te, tamtak laka pata asempa Yahweh in ana kicholdamsak ahitai. Hiche jeh in tuni hin, unaupa Holjang hi, a inkote him, ahilouleh taksa lama unaute him, ahilouleh thagau lama unaute him in i-it mama u ahi maithei. Himahleh ama hi it angai talouna chu, khovel a ahi ding cheng hi jouvin, Pa Yahweh in ahinna hi ana la a. Bang dia la em iti le chu khovel a haksatna le mangbatna, lungkhamna te, tamtak hung tung nalai ding te laka pata hi aman ana lakdoh ahi e. Hijeh chun alung chunga thamonna ding pen chu hiche chu hin kahe e. Hichu tu jingkah a, unaupa Holjang chunga Pa Yahweh kamsuk i vak sim thei sun u tin la. Chun ama hi, kana kihetna pen u chu, je khovel ahung dam sunga, leiya sem, leiya avai kit nung tak le, khovel hung um ding ahin. Je khovel gama chu bangtia khosak ding ahem ti hi, aman le ana ngaito in, ken le kana ngaito in. Hiche jeh in je lei dam sung ni la kum 70 kum 80 tou ding ahin. Je joh tak chule kihung thi a, khovel thak khat hun mang dinga eisempa jaoin thu eina pek ahina toh kitonin, hiche khovel damsung nia hi, dan a kavak ti gol a kha, i hun mat ding sung, se le phetna eipek, kum 70, kum 80 sung iti dem sunga hi, eisempa jaoin deidan hol a, bol a, sem a, lei a sem le i vai kit tak le, jaoin i ginna le, ahuhkhinna, Joshua Messia i ginchatna jeh a chu, i thih nung le khatvei thohkitna um ding. Hiche thohkitna chu, bang tobang te thou ding, ko te thou ding, ko te thou lou ding, ti hi Yahweh lekhabu a hin hoitah a ana kijih ahi. Hiche ei thingtang mi phot phot hi Bible gingchate ihiuva, Genesis a kipat a Thuphon gingchate ihiuva. Hijeh in i ginnau hi khenkhat hi, Genesis a kipat a Malaki hah ginchat behseh talou. Khenkhat te chu Matthai a kipat a Revelation Thuphon teng hahpi a gingcha. Ahilouleh khenkhat te chun Matthai a pat a Revelation chu satthao hen la, lekha chepin jih lou hen la, ek thek nan mang le be, khoksa lou khop bang ei lah a hi kium ahi e. Hiche chu ina jal a, unaupa Holjang toh kana kingai mama nau, kana ki-it tuh mama nau, ajeh thupi pen chu Genesis a kipat a Thuphon chan a khu lekhabu masa, lekhabu nunung, kitepna masa, kitepna nunung, thuthun lui le thuthun thak ti dan a hi kana pom tuk tuk jeh uva, ana kingaina mama kahiuve. Hiche jeh in unaupa Holjang kei toh kakihetna side u hi, tunia hung jalaka 90 hin helou ding ahi jeh un, hoi gam a bang ti dan a, hoi lam jon a, hoitah a bang hung hi kit ding ham ti unaupa Holjang chanchin hi vak gen malam leng ka ut e. Mi kamthem te, mi thuhe te, mi thu khoi te chun gen hen lai le, nangho le ngainom ding ahiuva. Hijeh in kei hi mi chau mama, akum sima le, hung ting thim hi hi ta, kum 80 bang le hung val ta. I ngaito ho hi le hung hoi jou talou. I khohet le hung dik talou. I gen masak, i gen nunung le kihe talou. Chule, Yahweh lekhabu hi vak sim le le he taktak thei talou. I tu i chate min po hi le vak kihe boi, i sap got le le mang jing, ti dan dinmun a kium jeh hin, unaupa Holjang, tun athi ta a, athi nunga, ahinkho ding khu, vak hun hil malam ka ut a. Tuna hung khom te cheng cheng in, tuni teng a hinkho hi i he vek uva. Hile tua pat a hi, hinkho khat hun nei ding, hiche hinkho chu, ahun nei ding pa helou ding ahi jeh un chu, them kileng le, adot adot in gen them kileng le, neo khat hun, vak gen leng apha dem, ti ka ngaito a. Hijeh chun ama hi mi kamtom ahi a. Nangho le adam lai in, atunia, athi nia kipat a, ahung, akhovel hinkho ding khu hun hil malam ding ka gingcha poi. Hijeh chun tunai ahenom kha pali um ahile, tua hi ahun topna taktak hita dan le, thanmol lama te nin Samuel lai le, i va koidok diu hita mai. Hiche jeh in, neo khat tunung le ama la va dong thei lou ding ahi nauva, ken ama hinkho ding neocha vak gen leng, ahenom kha pali um kha le tia hung kisa kahi e. Amasapen in ama hi khatvei thi a thokit ding kinem te laka tel ahi. Hichu tua hi ahinkho masa khovel a ahinkho chu amang jou ta. Hiche khovel a ahinkho amat a ahi cheng cheng dan a ka vak gen, ka kitonna pen u, ka kihetthemna pen u kha, jo cheng cheng kha i bol lai le, i thi nung le kitho kit ding ahi, ti kha kinepna nasatah ka nei ziakin, jia a va tunna ding pen pa chu, tunia hi neocha i vak gen di vak ka dei ahi. Ole, mihing hi eiho cheng cheng a kua kua hile i va kitai le, a tamjo Lamka lam mi hi thih taka thohkit go chet iu ka gingcha. Ahijiakin i thohkit got dan hi kibang lou lhel sul ngen kit din ka gingcha. Hiche ziakin ken unaupa Holjang a thohkit got dan Bible toh kituak em a kituak pom ti chauh ka vak gen got ahi e. Aman a ginchak pen chu Thuphon i ti Revelation bung 20 na khun bang tin a gen em i ti ahile, a ngaikhop in na tin un. Korinth thak 1 bung 15 khu i et ahile, chang 50, sumkon nunung pen hung git di thu a ti le, unaute, khak nailou, hel an het khak nailou, Yahweh nei het ana gen e. Jia thuguk chu bang em i ti tak le, in tin. Jia pen kon nunung hung git tak ahile, jia lei le van sempa pa dinga hung sol a, Golgotha tanga, Calvary tanga, a thisan man tapa phot te chu, jia pen kon nunung pen git tak chu le, tak u chu le thi thei lou a hung tho ta ding ahi. Jia chu, pen kon nunung pen, sumkon nunung pen git tak le, jia chu hung tung ding ahi, ati e. Sumkon nunung pen hung gitna ding pa chu, dan a i vak gen Thuphon a thohkitna masapen kiti pa kha, jia kha hung tun di ta. Ale chu bang tiang a loupi a hung le, Revelation, Thuphon a khu i et ahile, sumkon nunung pen, sumkon sagina chu a hung git tak le, van a khun ong ngei tak mai hung kikou in tin, jia khovel cheng hi Joshua le Messiah lalgam ahi ta. Joshua le Messiah lalgam hi ding pa. Jia Joshua Messiah thisan a tat te, a gilou nau ngaidam a um te, jia te cheng cheng kha hung thouvin, jia khovel gam pumpi hi amauva hung hi ding ahi. Ti hi unaupa ho, vanlaijol a khun, vansolchak tamtah te toh vanjol a pat khun hung kum in tin un. Eiho hing le dam a ana um nalai te, mithi te, sumkon nunung pen git a hung thou te kha toh, eiu hing le dam a ana um suk lamdan te kha toh, vanlaijol a Joshua Messiah muka chu che diu ahi. Jia chu ziakin, jia dinga chu, tua unaupa Holjang hi, jia a thi a hung thou kit laka Joshua Messiah vanlaijol a muk dinga chu kisa. Chule keiu tua ana thi nailou unaupa Holjang thi nunga ana thi nailou te hi, jia sumkon nunung pen chu hung git khak pal ahile, suk lamdan a um dingin. Tia chu vanlaijol a khu Joshua Messiah muka, unaupa Holjang loi, a thi te kha hung thou in tin keiho toh, tia kha che tou dum dum ding. Tak chule Joshua Messiah chu va kimuk in tin, jia taka chu Thuphon bung 11 na a, a va gen pen khovel gam cheng cheng hi, Joshua Messiah le anungjui te lenggam ahitai kiti pa kha, jia lu dinga chu unaupa Holjang le kei hi kisa kahiuvin, jia chu achom lam pen a ka va gen in tua hi than lam achai tak, jia ko chu alak lom lou di chai di. Chai ziakin, jia chungchang gen di tampi um in tin, kigen jou talou di, hilele. Tua hi nikhat ni le sumkon nanung pen chu hung gin tin, unaupa Holjang hung thouvin tin, kei kana dam nak lai le, suklang dam in um in ka tingun, Joshua Messia va mu gin ka tingun, jeh tak chu le lei a hin hung kum kit ding ka tun. Jeh khovel gam cheng cheng hi, Yahweh le Joshua Messia lal gam ahi ta, gam a hi vaihom ding. Jeh chu kineppi ahi, tua hi, ahilou jong jong nang u ti dan a, nang u deilou dan dan a, amin pou le nahet khah lou, mak min vo a. Hapta khat chua khat vei kikhop hile, nang u kikhop lou ni, Sabbath ni kiginna khovak kikhom keu e. Jeh chu, jeh kin, jeh kineppi a chu, kei le unaupa Holjang hi, tai kahi nauva, mi tampin ama, jeh lama ataina khan het lou ding jeh kua tunia hi. Chomthei pen a kavak gel e. Ole cheng chen la, tha lam kichai tak jeh kon, jeh tiang chun ngai tingun. Ahile le, hon hung kinoh tai manin, insung lama, Pa Holjang lungdam sa, ija pat a kipudok ding ta, Holjang lungdam sa, ija pat a kipudok ding tan, jeh chun, eiho, dan dungjuia chu, bangtia, alung hi thakdok ding, lung sunga bang koi ding, bang lakdok ding, ti ho kha insunga te khan, fel takin ana hi un la, than lama te ichoh boi louna ding un. Ahile, kipa ka um a, tu tianga, Pa Jan eipui galkai a, isopi pau, Holjang taksa lama it ngoi ngoi te le, thaga lama it ngoi ngoi ten, tuna kipat a hi, khovel lama le kimu talou ding, keu le Sabbath ni le kimu talou ding, jeh chu ka iman un, keihon le ka it ua, nanghon le jeh khovel a hi mu talou ding ahi jeh kon na it ua, hile le, alou thei lou a, Pa Jan lemgotna dungjuia tua hi eina pa thadok ding, thadok ding ahi tak jeh kon, ama lungdam sa, jachat etsak nan, jana etsak nan, ibon un ding hi tingun, ken Pa Jan kenga Joshua Messia min thakdokna hun ning kating hi chu, ihun topnau hi e. Tuni bon un, ti ve. Yahweh Ba van loupia um, lungsetna le pina dim. Tuni hin thil lamdang tak mai jeh insunga nahung tunga. Hile le mi cheng chengin sumkon nanung pen gin masang sea ana thite taphot in atuk dinga nangma nana gotsak ni chu ana hi a. Hijeh chun unaupa Holjang hi kei sangin chapang joma le le. Ama hi ana che masa ta a. Kum jachanpi nangma dunga kana kijuina teu, kana hetna teu. Gojuk daikai noiya le genthei taka, Sabbath nite, thathak nite, kut nite, kana mat khom le le na teu cheng cheng kha. Hung kichai in tun ama hi. Thang nitah a pat khan nangman ahinna chu, nangma kinga nana la ta tuin, ahinna hi nangma kinga selguk ahitai. Hijeh chun hijeh in jeh mithi le mihing umkhom theilou kahi nauva kasopi pau hi. Bangtin it leng uleh nangin hinna napeh pen nalak tah jeh in alung ataksa hi keiu toh umkhom theilou ding keiuva, hijeh a pat a hung thadok ding kahitai. Ahinla ba kum 75 teng hel nangman jeh khovel a hi deihtelna nana pea. Ahi ding abol dingte cheng cheng hi jou le bol jouvin. Thang ni khan ahinna chu nangman nala ta a. Hijeh chun tua hi hijeh a pat a hi podok ding kahi tah jeh un Abba. Jeh tobang hun hoilou hun phate unau ja jou jaite kinga neipeh a. Taksa lama a u anao it ngoi ngoi te le thagau lama a u anao it ngoi ngoi ten it tak puma jeh insunga pat a hung thadok ding kahi tah jeh un jeh tenga hun pha le hun hoite neipeh a. Unau ja jou jai ten it tak maiya thadok thei kahi nauva. Kakipah uve chungnung pen a jeh min loupi chu. Kathempu lenu kalal u le kahukdam pau. Nazareth Joshua Messia in pachatna sangpen pe ding um tahen. Hallelujah uve. O Abba ahi. Tun keiun bangma chunga hin hithei kanei tapouva. Alungdamsa hi pong kating un nangma nangman mihingte chunga tung ngei ngei dinga nana gensa. Leiya sem, leiya vai kit ding ahi dungjuiyin thanmo lon poi keu tauve. Hiche jeh in Abba nangin jeh insung hi. Aman a inneipa Holjang taisan ma dele. Aji achate nangin namu a. Taksa lama u anao ngai ngoi ngoi te nangin nei soh kei a. Thagau lama u anao ngai ngoi ngoi te nangin nei soh kei a. Jote cheng cheng hi nangman ei hun thamona, ka Lal Joshua Messian thamonna kon pek oi, khovel te hon pek bang hilouvin ati. Thamonna ngei kha tunia lusuna hung te cheng cheng chunga nangman hon tunsak a, abik taka je insunga te a dinga hi nangman hon tunsak a. Ahi, o nangma hon tem tung te lung oi tah le kipak taka juia mang a keu le nikhat ni le hitia thei di keu ti he koma, je lungdam sai kipak taka nangma thupek manga ka va thakdoh na ding uva. Nangin kamau eipui a, atop tenga, aneo pen a pat alen pen tenga khuisui kengsui tok lou a, kahon thak lem theina ding un le, tun je insung hon taisan tama long le, nangma na Thagau Thiangtho a taisan lou a, sun le jan a venga umpi jing dingin tin, min lal le ka min chungnung pen, ka lal ka hukdampa Nazareth Joshua Messiah min kipa thugen komin, kahon kavai teu cheng cheng, namasang kahon lhan un, kahon khak tau hi. Hallelujah. Ale tun, hi ding ho khon hi ule. Lim kilapina, amasapen in mite ho, kaji le tate, Tute ho, tute ho. China. Ahile tun, aumpi Tinnu toh, Samuel toh, Henu toh, nangho chang khat bou kilau a. Tinnu toh, Samuel toh, Henu. Tinnu toh, Samuel toh, Henu. Tun Henu chang sem khat bou. Henu bou. Tun achate bouseh, achate bouseh, chate ho, chate ho. Chate bouseh. Kala mang kit ta. Pa ho le, mama, pa ho le, mama tong khat ve, kala le, pa le la. Asopi ho. Pa le chu la. Pa lang tam. Pa le. Pa lang ti tam. Ale asopi ho sisi. Asopi ho sisi khat ve hung vo. Asopi te sisi. Asopi te sisi. Pu Thanglong. Tun sa ding tan dong. Pi Ngaijahat toh, Ni Ngaijahat. Pi Ngaijahat toh, Ni Ngaijahat. Njo ka pot kit ta, nang pot jing ta. Muanti la. Ma papa, Muanti. Muanti te inko. Hello. Achaina koi tabang khat kilahpi te, nu, aum ahile, hung ding vo tuhin, achaina lang ding tai. akihaimil kha kilahpi tei dinga nom aum ahile hung dingdoh un lang. Kihe jou jai lou ahina a. Gelmul haosate. Pute, Gelmul haosate, pute. Aum sisi. Gelmul haosate, pute, Nu Chinnu, Thangchaneo, U Tongkhou, koi koi na um uvam? Koima umlou na. Samuel le aloite. Samuel loite ho. Hichan chu hi ding tai. Program dang jong um jin, hichan a chun chai hitiuvin, alung ipuh tou ding tante. Trolley a sat tou ding ahi jeh chun, mipi ho jong jui thei thei jui leu hen phante. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalen